Kardom pini Schedule the Constitution of India indeng Karogatom Ragrif ko autonomous state itu pini akehai man peng hidu akehai jai ka Thursarfan president of APSLC along lipan chupapolo tasi pini nilitum kacingki ponji alam thiki abrangsi ke Karbiang lo East West di Mahasau di Tumhan Recho dolo lasi alangli akihai Ramsing Ronghang alangli Patumi alangli labang sopir heten chiboy ijulo lasi ilitum kadu kawita ning duglo lasi ilitum kadu kawita me alangli pan ilitum man chipi pen alangli pan ilitum candle ilitum along stin sitami ilitum melur chikai nangji lapen ke ilitum aman peng pidu nangji lasi bangso lamputa ilitum akihai sar jai kathar sar pen ilitum anju korona nili na tu penda EPI-315 pensi nilitum ulo la ilitum karbiarecho Ramsing Ronghang atumi si cheboy joilo keso penang ana jirding lo la penha Ronghang Ronggong karbiatum a capital pensi cheboy lo la penabdik malom si alang lipan rong thon dia roko nili program wancini dundelan seta apuson si nili karjulong la si penabdik si gemelo penabdik ilitum kado gawita arni angsam candle made hora ilitum arecho pan kachikimo meeting so bedolote mesendi asi EPI-315 kado gawetum handa choning rilo nilitum ning oil kado beta ning oil ilitum arecho kache voya pot nasi nasolam abangke lapua henlo to puthorang dendam sulona ilitum border issue alam hate iyan lo halada ilitum hedam long lo inang arui ang mong sitame ilitum akarbiang long half part ke awejan lo non lapen ke thengiding pu kachipu atum EMCM MP MLA tum longli chojor det lo signature chipidun si bangso aputa alang litum kahumri dam hai hede political leaders EMCM MP MLA tum kahumri dam hai hede alam the clardak pen itum akihai sar pen pachini pon lona ilitum apran ke muthade na tu penta lam nang le lo ka pen muthade ana tu pen alam ke liye pot ke ilitum council aphan memorandum pidam lo la pen ke non ni thom phiba apran ilitum ha ite dam lo iena tu poson ma je plan alam halada atumi dig heta aku lam klang tu karbiatum kanduli ahichi dun lo hala i malom akarbiatum i lepen kanduli malom kai kita hichi dun ver cuma atum along si hichi dun ver apran pen ha thong nok be arni penamasi karbi pencum khasiatum hichi bira pet alam ke duk hala sur penta lamasi karbiatum hichi dun lo amasi cuma atum karbiatum han kesap possible kesap ko pia thelo ne pu thek der lo nora phi ne li lam arju tholong le la seta neli ulo je itum council atum itum election pen ke hai atum ilitum ka pe hai atum si la kado ka be along ri a area anta Meghalaya pan pidiat le
alang litung kipige ajak kong dulu alang litung athema muluk ajak kong alang litung along siduk ilitung ajak kong an la election ti hai tum along si ajak kong dulu lama si alang litung joyor dun det lo apan demokrasi ateng ke democratic po aron ateng ke ilitung karbi ke do an tum sika joyor dun lo athema ala election ilitum sika pe hai le alang litum phan lama si alama bang ke ilitum karbi atum an si joyor dun la bul ahok lo litum EPI-315 tu ne joyor dun di lama tu ke EPI-315 ke kroy tum an ke joyor dun di der eta EPI-315 pen apa hire tum ke lage BJP phan si jasemet vote pidun lo la pen alang litum phan pa joyor lo alang litum an ta ke jor dun ke plan der an ke non ke nili cuma tu menda cing kilo ha Shillong ke dua cuma tu menda je karbiatum non ke Meghalaya lusi dulu ande karbiatum ta Meghalaya munit lo ande Meghalaya munit lo ande Meghalaya lo hithi ke dun ke lage thanda ka hin no alam ka lilo lage ke sab nang ya kam ka lilo usi nili hala to man than lo nitum Meghalaya lo do nintum telo EPI-315 to bangke seta ba ke ong tu ne do nintum det lo la penon pape dun ruk lo ante papin dun ruk phike cuma tum ta karbi tum bhan ke sab ya kama velo ra ke ame thang muni di hada la sinili son si than lo hala tum ta hala alidar bang ta son si nang tha inun vet dem alidar ke seta alangi newspaper long ta tokver home minister long ta chingki vera ba home minister ta alangi lihem dam ti tia hut pen la son ba la ko si alangi phan ki pu ge ali do lo ni non la son lo an ke arni sihat ilikuma chief minister Himanto Sharma wanglo bohat dak dikhu la pen JCCPA po tumlone pilone dorkhasto pidul usipu la bordara la penhala bangso dorkhasto ki pidun ga chingkiut chief minister ke thak usipu alang itum press conference ta pedulo hadapan arjulong lo je chief minister ke thak ke la ke district boundary alam ni ke nane pudunja tha alam thang da we usi pu lage abinong ne li har so dosan ne li than nun phit po lage district boundary alam na li lage Meghalaya ke district alidet ke lage apoda Assam na district alidet ke kache phoge Karbi Anglong along lo sita lage Karbi Anglong da Assam ar lok usi putang bom lo ako jong si Assam government eli tuma chief minister jong si Karbi Anglong ke Assam ar lo kali pule pulo pule teng de lage mi ong cho la bang ke itu metang si jiklemi la bang ke seta non ge itu man autonomous state nang pipe man ili tu man Assam ar lo nang bivia ke te la si lage district alam kali lage kaje phoge Karbi Anglong along lo seta la ke Assam pen Meghalaya lo Assam and Meghalaya long kache po potsi hala give and take agreement ta chief minister dum sika soli ke chief pilo kente Jowai district Jaintia district council a CM la pendakas Karbi Anglong a CM le soli ke chief pilo leader kente alang litunge kache kroy dun chot ke so hi alang litung ta dolo mene seta alang litunge abinong ka chekroy dun chot ke lage nasi lage chief minister nang ke thak lage hinopi kalam inu ta chief minister si son thang bakbe thang la Karbi atum kaching tidun atum thang suli le potong ma thalo ne pilone jak tha alinda me potong ma thalo ne pilone la son na seta lage ilitum ta leader sa sin lage thang bak be tum ka lide alang li chief minister son ge thak nang ne de chi potlo la si non ge theklong lor lo alam bang ke
la elito ma chief minister karbiang lo ke joyor lo la pen elito ma CM atumta MP atumta MLA atumta joyor dun lu la la angen non ki chok chia bang ke la CM EM minister MP kong MLA atum chief minister atum nang than hai he de kolo lo are wrong si megholoi fan ki pidun tangam jong si chini lord ko sonte lage itum cuma tu mengenai cebohong ya kam dah we lagi cebohong itu dah CM minister MP chief minister pun si cebohong ye non ke latum kabot mas lo la itu mah CM EM tu minister chief minister non dah kabot mas pun angkok lo lagi ahok alam ke ningjeng tum te peklang intum te itu si ke povek lo itu ke sini nangi itu mana pacini ni saya itu mana pacini ni pin dan sialang itu son ke klaim kalau ke hidup pi kalam itu mah death saya jejok lagi saya pi kalam Sara tema lagi ilitum si wood ki pia wood ilitum iprang la puson ceplang ji moi long le phlang virji ilitum sungji o ilitum cicini nang ji apodlo sa bon sitame ka cinia chakong tong ka videt lo ma mate kopi ka matha lo ilitum ke hai dok Tuliram rohang sar CM alang li kopi aposi lapu an ka cepang therdun line ra alang li Himanta Biswa Sarma alang li kopi si api ka chobe dun kriya the athe eni thang alo ri long pati kang bolo ki ver lo ko alang li chini de ma alang li la matha the de ma kalang lo matha the de lo la pen ra ka tumta ka matha the lo athema election of fragmenta hala ipidun ji angring ge do bom lo ke la meghaloi phan ki pide ji angring ge do bom lo ke fragmenta la pen election ho la pen hala MOS ka sohi ho ta hala dak ta angring bi ko ken de hala ta la pen chini ka chini kang tum te lo sta la non ge nang li ge pulo Tuliram ronghang puan Jepang duk dun maret pu karbia tu nga ke ong ake benangan tu ke intang maret pu sige putu Tuliram ronghang pe po si intang maret mo po sige putu kang tang dia kang lo tu ha si kang tang pu ke putu ka chini ne ko la la si an ele bang army tum ta ka chini ne ta ke le thu pik pu pe le bole Karbiang Long is a lost district because the level of awareness is extremely low. 2007 aningkan army atum Karbiang Long East West Dimahasau nang kahomri ahud research ahud data nang collect hud wrong rup thekang long lo drugs uber teranga sekar horki zone la poson si theklong drugs ke cho si theklong lo ka charlie la ington at la poson si army atum theklong lo alang litum 2007 aningkan alang litum isi ala newspaper lo alang litum people lo nate people lo Telangana state atum ke political leaders atum ke halada national party halada pathir the bangi athema Telangana ta halada ta Amithan regional kachirai japan latum raten of terms public pen a relationship latum mesi latum national party chirizat at kesar chirizat at pensi alalitum regional party pangtang loke laso kapang tang pensi alalitum mithang adde mithang state chilong da prang loke latum pen a phipig lang ke litum ke iha sitabi piniar ni kopia posi chok jam lo sar piniar ni anta kopia posi ning isi do the der lo isumar ilong ri itela non kivir lo non people lo sar pinyar arganta why our self realization is the source of a better growth ini thang ki chok chi chi ma tha dam pen ne ki thek sara tuma pen ki chinia tuma pen ka chinia japong ki do tum pen ne bidi sori endonan ji ku people lo alang itum chini ne that sar la hello ka chini ne ta ke le thu pik po patema jo la si chini ne da ti non ne litum Karbiang Long ke de
election high tech lo te politics ke tech lo kusi pu ilitum ke election high tech lo te politics ke tech lo udi la si election ke high ya phan ke inghan jinglu nani kusi puber ke tilo ilitum ephl sia munit to ma ta jar to ningje lo inghan jinglu nai inghan jinglu nai pu mane alam the bang ke inghan ke jinglu pu ke la ke election ke hai lok ya phan pidi ke congress long do ta me pena ason ka prek nang ke phan lo te bfp long che bar lut nai ba EPI-315 ticket pen election thu rama bjp dum majority nang long lok lo te bjp long sita che bar lut nai wa lam le la si la ke inghan ke jinglu pu lo la si la so inghan ke jinglu politics amang ke non de delo lagi hak ke cheng kan mano lagi inghan ke jinglu bang ke la si munit tum han inghan ke jinglu pula la puchevar jet pula te munit atum phan apran kachini ne pe ong pik na la puyo an ke lagi inghan jinglu mepu wala mangi chini ne de ko la amunit tu ni non kun an kapacing ni account claim na la si inghan jinglu unji yong si kachini do pik pulo tante lo lam aron lam ta thek pik rat atuman ta pulo tante la pen la somanik lam ke than do jin aling kali la somanik aning ke he no jo pu chini de thek atumate la election hosta la lam kaning ye thek re phan aling ba poisa pi un o phan aling ke vote pi pe de chiken de ka chini atum ke la si la ka pachini ne ya phan si karbiang no ke jasmet ki claim la si jakas ni leke do hota neli phanang ku ver rat atom phan a hokalam thana ni pu amat a hokalam neli ningjewara ti tiama neli phan meeting nang pi dun long le der lo ngasi meeting nang pi dun long le der lo amat arni ck ha den gaw son den arong Jakarta branch tung ni lipan meeting nang ha ni ha Guwahati si do na sorry ha Guwahati pen bang si ni meeting nang kai ten ni panang dun aman ni do boka nang ke ke telefon pe nang than lo sa pu meeting ke cancel lo pu pia por lo o Jakarta central leader pen ki pu ji ai ka thar meeting nang dun ji pu te meeting pe dolong nang ni pu lama si ahogalam la than de ti tu yo amasi a meeting pe dolong le der lo ni to la si kai kita la suge la ke jakka sa tum le claim chot kali lo la ke ha ke cheng pe lo ahogalam than nang ni ko ba ahogalam than de ke ahogalam than de bom lo de munit de chini ne bom lo aman non ki jut ke munit de election pulote phak op thani bak cholong nang ji hor tum chip long nang ji kalite covid chodun long nang ji la pen poisa pharo photrok bak long du nang ji la lo ti election lu pu tin kong lu karbia tu ala ka chini ne apodo ai non ke ilitum EPI-315 to mangke EPI-315 to mangke inghan jinglu ri pulo si pulo itu mang inghan jinglu nang ne kalam si thanangi pulo si ile kaning yetu la pen la si ili tu ni ye bom ni la pen munit tu la hok alam jing ne tik tu ke di akim me alidar phan tu ke election ke pape hai hel la pen ke ko anak ajir kiding ma ke hai he la anlo karbia adet taka karbia long ri ta kam boji la tu ke election mang hai bom po der karbia adet mang i bom po non tadi isarlam 19 ningkan proxy kep lo bodi itu la hok alam than thepen inghan ka chinglu ben election ke hai bom lo mati ke hai tum pilo claim the atimala tum claim the claim the claim the Athema tu kapachu bapen loksi vote ke long chot ana
ผักอกไปชุลงในผู้จอตนาปอยซับปีโลเตจอกลูผู้จอตนาเกมาดีดีลาผู้ปอยซักปีโลเตฮานิกันกิจุด election พอดอกดอกปอยซารอนเกรนนะจอกผู้อาตุมซีนอน election ไฮบองเกมาดีฮะฮาลารวมสอร์นัชินีเนี่ยเด้นี่ปอยซักจะเอ็นเป็น vote ลาพันปีดุนเด็กโลเตนี่เด็กกับลูกสันพอนี่สมมาราตุนตากิวิร์พอนี่ตัวมันฮิดีอารมณ์เลี้ยงกิวิร์พอนี่ตัวมันเฮมันตาอิงฮันเป็นกิวิร์อาเฮมไซเซพอกิเอียไทยห้องปลากันตาเวเด็ดพอผู้เกจิชินีวันเวเด็ดโลเกนเตนอนเกรองมาสอร์กิอีเจมกับเบเบดีอาไทยกิอีดีอาไทยอเมริกันดีอาไทยห้องปลากันตาเวกดีอันเดอลังนี่ตัวเช็คเอโดโอสตาร์เช็คที่ทูเป็นห้องปลากันตาจิกิวอุนเอเด็ดขังจังโลเกนเตหลังนั้นท่าละสิฮาลาอุเกียตบังเกเทงปีเป็นล็อกสิฮาลาตุงเฮมนิกินการเบียตบังเกเทงปีบังเกเปกเรปโอลาเป็นรถตารถโอลาเป็นเกตกตาตารถโอลาเป็นจอร์ดายอร์โอสิตาไอเฮมบังเกเทงปีเฮมเลจิกิมนาลีการเบียตบังเกไก่โพเป็นลาเป็นมัดพลาสเตอร์อิงฮันกิวิตเฮมไซซินี่ละพูดอยู่กันจะพลังเอียนะกัจจินีเนี่ยพอรู้ปัจจินีเนี่ยเด็ดพอปีที่เกยกตะละอิงฮันกิวิตเฮมเฮลูกดูพูดกิตินูละพูดอยู่ลามาสินนนั่นตะละพูดทักๆเราการเบียตุ้มอารอนลูกพูดสิมาทัดเด็ดเราละพูดอยู่นั่นตุ้มลาท่านละสาริวปีดุเร่งมาอารมณ์ดำนะฮะเร่งมาเฮมันเนี่ยบางปกกี้เฮมไซซิลให้กิดูอันเกลาอัดดุงเฮดอัดดุงอันเดียอัดดุงเฮดได้อิงรูปพกเก็บบาราอากาเฮลุการเบียเฮมนั่นเทคลงปนันลีอิงฮันเป็นชีวิตเฮมลีละอิรงเวทลูอันนี้ละเร่งมานะก็ตุ้งอุ่นเด็ดเลยละการเบียตุ้งที่พอละกูอุ่นนี่เด้อยู่ละแกฮัลละกัจจินีเนี่ยพอลูละแกกัจจินีเนี่ยพอลูอิลิตุ้งดักcouncil fansi coton ding lo kaita ani council tu mangi chini nang tum bhange ningkan pho api batai si poisana road crane choklo kuchini de ke latu lahelo ini tum kachini aja kong jong si chete do nang ji pulo tangte inut ke thexer laben inut dedicated kedo abang phu ilitum asar jai ka tharsar alangli ke inut deputy commissioner alangli inut IAS retired officer alangli pinang on aningkan alangli ilitum aphan alangli BC iklam ahut penanta ilitum aphan iklam biglo alangli lo ta tok biglo newspaper long ta tok biglo alangli manya rong bang timung ta ho manya teron tang ho pusi alangli le tok wet sa tami rada khan kapachini jia ja kong alangli iklam ko lo ke nangli lasi nangli laan iklam pikang tong nangli ning ka hang sa tami nangli fan kar biang long ke nangli fan chiklo johnson ket ke sar nangli fan dak nang apidong lo lang tha kopia pot alangli ki kachinia ja kong do si rada fan educate bom lo rada fan awareness pi bom lo bon sa kami da Karbiang Long Autonomous Council halabang suhud Congress ta hai bon sar kalian nonton ala suhud AGP government ki tuhun alang lipan ha Kukrajahar ha Guwahati Metropolitan City si alang lipan alada transfer joilo tangte ili to Dhubri ne lipan flu kasi kachini atumapan ki thexer atumapan ili tuma Karbiang Long kopi pom long power pa exercise long de kopi pom long ki thek nai phansi inut MP to chotoi dunji CM chotoi dunji EM chotoi dunji rina terangpi alangli ke semi kita ahudan sitame alangli ke porhe pame thek pin pensi alangli phano son ke MNC kawai ke kupuson lo sar ke Mathasi uni, thexer bangapan, inu chini de kamuni da phansi, ili tum chotoi dunanji. Himanta Biswa Sarma nang kipin khada lama limle, ili tum ki kroy nang kali ka chini nang jikali, ili tum ke chini dam nang ji. A man with courage makes a majority. Andrew Jackson, inu thexer bang, jakong, alang arna maphan ka chiki, rada phan kang hon.
aron alang dike Christian Honghari aron kimi kadok kawe panta equal treatment asi alang ni panson son ilitum MP chotoy dun si behay dun vek mangko lapen non ilitum next ang deng dam chulo na rong parpi rong be mate rong parpi rong be pi lada dipu stadium fill along lada pini army anke bang kengsang RSS BGP atum abidikang limpen lada rong parti rong be akum limke tuk etlo misin pasur etlo mohek tanilito video and ponsi pulis atum anton prek si halada pine vidun det naku alang itum non tuk etlo la hello ma ilitum karbi nobe piapan sa tamit dapen kituglo ning duk pixar ning oy pik lapen be nang pisin matalo so la nili ki pudun chenga bang la kala salam labang so flyover dolong ka selam ke la ka thang phan dagali gari om lo chepe kun e po pot kali lage athema gari chepe kun e busita aner lo gontai siam bong chorana cái chế quân đi bên cái chế cái quân đi bị nó cái gì của mình cái số lại chọc chỉ cho nó tiền là gì chế quân đi cho nó là cái aku là tu war cái bị thêm lang ente bị thêm lang là đã đi phu cái là overbridge akam về đây này anh ấy đi phan cái anh ninh cái phụ của lên là phụ đường thu anh ấy nói cái thirak mấy là số overbridge cái selam cái thang phan cái gì là cái RSS bongo sen na atum abidikang lim cho nó lagi abidikang lim choranat poisa ka khoros ji 200 crores 247 crores khoros ji pulo angela contract claim kang tum anke bose che khang ne del ani ko pus ke long ba mala so poisa wali ma ka thurong hala tum phan ko pulo ma asamis hinge tum tu ai ijat pulo bodi ijat ke lat ke jor lo po bang ma tha the der lo karbia tum ijat ke jor lo po bang ma tha the der lo amasi la tu ne ding dun de angela kaselam ne than ban da li lage rong pharpi rong be dak alon do jot kaselam ne chok che chok te ma seta rong pharpi rong be ro statue ke karbia tum aning je pe the I ke mati rong pharpi rong be la son kang tang ma itum un energy ma rong pharpi rong be son pui tum pu ke mati di la son aning ke la son aning thap ke mati karbia tum lo la sin la son aning ka pe thap lo le de je phang si la ke RSS bongo sena BJP tu nge claim ke BJP tu nge claim nu bek lo la pen RSS ta ni ka ma tha karbi RSS atau mangai kali lata aku alam lata karbi RSS tu bila ke claim klik lagi kecil RSS atau apa lapen bongo sena tu lapen BJP tu ne karbi tu dah claim dulu athemala tu malah high command apa kafiri lapen gala poisa ke cudun long kan anding sekarang tu la masih lah tu mai claim dulu tapi nasi number 1 no lagi rong parti rong biar pandak pen terek nahi puluh lagi Karbia tu pe cek long leder ni lagi pulo. Lapen di siap angge hala Samsung sing ti akum lin. Lapen apart ada alon do jot ke pavit dia ni pulo la angge. Non Samsung sing ti akum lin pe apart apa nge pe doko bilang mene seta lagi bang aking pak arum si doko ke. Ade mela taksi aking pak ke doko ke di. Yo itu bang munit itu aking pak arum si doko ke lagi. Laga jok ada aman people ke lagi ajar ni thoki me ni ansong ben ba ho kopini hor kang ni ma ni tu ke ajo barso dorot ta jiplan theng lo da la puyo la pen la som dak taksi ni tum ka chini ye ni li ka chini lan chot kali de non alam bang yer si ni li apranda pulo ko pia pot si la Casa Stadium da Kaselam lo Casa Stadium. Casa Stadium ko pia pon ka salam. Ahok lo la Casa Stadium pumyang de pudi Karbiang long pilne ho so pilne club digedi. La so club atum aphan ale do lo
ali dulu tanong ali dulu ni avelo ni pudek athema la so stadium ini si biko tibo ake owner ni je thanda claim klige dida Kim Ham chadana lage ako ahem puta hala hotel adumare hotel ke lang anta non ke kichia tu lai se ke di karbi tu lai hem pu li de kente ahem pu e kalam mene komanya karbi amen pen ke lang la pen profit alle ki en ange kichia tu se en apa ke di lage la so stadium ki kim I ke je stadium yang se dak kim lo te dak yang si sports ason doji ason khela doji pulo ante nangkelang do na tum wang PG nangkelang do na tum agari a motor ko natlo parking po parking na thai vida lante ko busila stadium ka salam lo alam thepie bang thang na gali laso a feel jong si do ko lo tante karbia tum ching room po dak demonstration dak lende meeting bhari dak lende titi yo la kape dolong leja phansi la ka so stadium ni kim chot lagi alama bang ken la Bidikang lim lo la silangtha hala stadium kim lo la pona thuke dukan ko tabilo seta dukan da yo phanda elot le de lo ke athima afram la tum chini e la sa dukan ke mofi allotment ya phan ka li lage overbridge dolonga room si doji pu hala ke claim ve ke tu a plane ke salam ve tu ni chini ke lage la se la ko elot le de lo ke la pen no anda lo si murim khai lo ke de la hello la ini si kim lo bon ini si kim ke lage la so stadium ke la kam thai stadium hab pas mile di mile pho ka hello ha rombang aklamadung hala daksi idung do etlo hala dak kapetang ya kam si claim na ya potlo hala dak anda non ke hala so dung itu bus terminus hala si bilu bonde ande hapon na town le etlo ke ande di town arlo lang ke ande lagi la non dukan ke thi anda pu si dam bom lo ke ande la si Allah ma ke thang na gali hala ke salam le de amad dak salam ro ma ke la ke la dak meeting ke thi ke pe dolong le je pan demonstration ka pe dolong le je pan la dak ke claim la pen la dak karbia tu ma dukan an ka paluksan ka palang ho je pan dak ke la zone overbridge le do ko te commercial value bang ke avelo commercial value ke la suatu barang available commercial value mane dukan puhar ke bipen ali ke do hedi hala a dora bang ke available non available ke ante ay la dak karbia tum inglo ara tum sila dak ke do ke la apa available ke phanse claim lo la thang na gali intentionally arlo alam ni claim lo ke karbia tum kachini meta ke le chu pik popo jo masi chini dun tong thek the mo pi chini ji Jejak dun prong jejak prong lo mo pi chini ji na ta de rong ko hen mo pi ke Angela pulo tante Ladake Karbi Anglong East West Dimahasao ke 6 scheduled areas to start lapenge paragraph ke tialong ki Ladake tribal area long te ili tumapan ke non ke tribal area punang pu pedet si ili tumapan bang ke non ke non tribal tumsi nang thoklu nang chanlu lapenge di tumapan la tumsi nang jodet lo di sar kalang la puan akisung ili tum non to tante non isyang leng bang ke la Manipur state along Soluk Sodak Lako Pia Potlasar Lapuan tribal Maite Akai Panhalada Kachinek Kaholo Ahem Arid Meki Kai Munit Kiti Kijang Lako Pia Setlo Manipur state long Tasar lage hala tuni puge Christian pen Hindu ke je bohong uladi Christian pen Hindu ke je bohong pusi pe parlo anta ke tok body Alama bang ke sita hala mete ya tum ke ahu jisi ke la tum Hindu pusi ke mathalo ahok lo amat nona pi cicini de la tum Hindu kali pu cicini de la tum man Hindu ko pencong ke Goswami Santidas pu Bomali abamun
alang itu melong dam lo, alang itu pan pamanghusi alang itu pan Hindu pincong lo, lapen ke aricho pamheba po panta Hindu pincong lo, lapen alang li la aricho akhe kapi jut kok kia pan la pamheba ta asuma kapi dia le. Nili pana thana tingge dei nange than lo kitab ta nili long do he lai hui alam lawyer inut midday a lawyer sigito Guwahati High Court a lawyer sigito kitab kupulomaho ke thong do la kitab la son lo haladaki pu tengge la lo masi nona phi la tum Hindu kali pu chichini lo amat senam hiyam kusi laptu adhormo aphan pen ke domam adhormo aku cipi mi tulo amat alam itu la senam hiyam ke kroy tum anke Hindu alam kroy kriyan la punya latum Christian mana ningdok de senam hiyam panta senam hiyam tumta Christian mana ningdok de tema setelah tu mabang inglong arat tu mangelang seledli ngatu mage la senama hiyong ke kroy to mage inglong arat tu malang seledli la si nona bang ke sita kaje chok ke ku kia tu pen mite tu ningkan kre phobak dolo non alam itu ST plan ye pusi alam itu hanbo long le det lo non ke long populo amat kukia tu la ka opos du nili ka chinia tingge kukia tu puan ka opos du nangya kama ve dak ili tumta asam ta son tha kei throk atum ST nangji pu hanglo amat ka opos du na bangke asam tribal songho tu asam tribal songho tu ke amunit ong epik lagi bagini bagai thong sido lagi government tu sega pangreng kanta non BJP sai se la tu BJP tu sega pangreng la tu ha la tu ma bangsi la ahom tu la pen akaprek tea garden atu la pen kumat mat atu ne ST ke han ki ka oppose du ili tu le oppose du lege de la bang ili tu ne do joy ili tu ke apen boro tu dah la absurd tu oppose tu dege absurd mane ne tu oppose tu de la tu bang ban ke ong ni oppose tu de la tu bang la puyo la si athinge mite tu yung si ST nang heplang dun dette alam itu aphan la kuki tu ni punang ya bang ke baru nang tu nang heplang dun non seta akuata bang ke belek nang ji pule pucatan da chok apon lu seta belek nang ji pu pede amat ST pinang ni puli pudun ki la kacing ni amat ateng ke RSS atum si Bongo Sena atum si la ke Arlo pen ki cut sodu la punya. Na pinang ni perang tu putih non. Pidek kan na tu sumo po paman ni pudu na bang dolor ko. La si la son pen na jok si non ci tu je that ilo. An ge hala ka ci tu je that la aho tek long no non just se met make ke girja hem kadi. Girja hem la pen theological college la Bible alam ke than a degree ke long a hem si jasemet me ke la puye la ben temple ta kim pusipu Hindu temple ta me thor lo pusipu setala bang ko an do e pusipu ala gerja hem me kim bang troket to se lo pu ala temple ke thor bang sir ke pulo ne pu ka a hokali de ta thek la bang a number ko anu ma bang ili pudun dek the seta alam ke je plan la son la si hala dak ki chut so do na bang ke la ke BJP tu atima Manipur ke BJP tu si irul kente muni BJP government pinake la si la BJP tu makam lo BJP tu do lo la si hala dak ko our science RSS la pen Bongo Sena tu si la ke claim ho ko lo ili tum han star e pachini pamelo
aki hai jai ka thar sar alang ni ili tung phan do de sang se alang li tung phan ipachini lo tachi anuti lo bang kutin stame kachini anja kong do nangji to tang te suar lo song tum se tame ili tung kachi song ke ili tung jo rong phar pi rong be ili tung phan ichi song pi lo ili tung phan jo pinyar ni la puson le ili tung phan Iklempi lapen ili tu mapan ipisung setame suar lo song tum setame nang barnang po lapen ge amit hang sumar amit hang along pat kachim hon abang pu abang pi puno tang te alang itum kithek kere kido pen theoretical knowledge pen practical lo wa ignore lapen ge ili tum chesong na lapen ne ili tum suar lo atum setame wan si ka chesong long akinang sot ma lapen ili tum pan ake hai man pen gido ake hai jai ka thar sar party president APSLC pen ipachini por pamelo lapen ilitum akiduk akisung alam anstame constitutional along ilitum aphan alam pen ipachini lo lapen ke ilitum non tihe pen ilitum non labang so tokso ke ilitum alang ni pen pineki puji do lang masar tangte pinike abang putin khan sitame akiro pilo lapen ke nangkar judun anatum khan sitame bang so tokso bang share itha lasi Dr. Bhimrao Ambedkar Kipu educate, agitate and organize. Educate lo ke Charlie thek lo tang te alang li ason alang li apor kang hon pick abang pu alang li son chipa behave pen Charlie do lo na la pen lo ke thek pen ilitum voreng our side kan chat kalisi wrong atok rubatok town na hok sa tamit ilitum constitutional ilitum labang so 6 schedule to the Constitution of India arona tempen ilitum porhe nangji chini nangji tribal areas 20 paragraph attempt dote ini thang ang long ka rajya pan ilitum la chini nangji ajakong do nangji ala likito nang likito ka kitab sa tamit 6 schedule la kitab tanang lisik kito lo besar bang so kitab sa tamit porhe iglo na political ajakong kopilo lapen ke di wrong arada tu kopilo ilitum ke chini nangji contents A to Z ilitum chini lo lasi ilitum kadong kabe si kami ilitum porhelo na chini lo na pima ka chini ke jakong lasi Dr. Bhimrao Ambedkar Kipu educate, agitate and organize. Agitate pulotang te itum jakong chipinang po ilitum isyang tongdoan pen ilitum that Council, State, National, International anta ilitum akisung alam ke ng pachinilo na atema ilitum akhan Asian countries a President Professor Jen Hong Liu ikithan talapulo nang itum ningi sidonon lapen nang itum implementing bodies of nang ithang ajakong Article 244A Autonomous State Kapilongji Article 3.1A of the Indian Constitution separation of state kapilongji apan ke wang ito na Karbi Anglong East West di Mahasaw arat anta chisong pemelo na lapen organized ang piglo na ilitum na hok sa tami atok ano sa tami turna lapen edek chiray kondo na la ansi ilitum pini atok so bangke pajutlo la si pini kadok kami nang kilang arad an tumaphan sa tami nang litum jirpi jirpo phan ans tami pas non chishar ignon chithan non chimum non lapen ke nang litum pima comments kipiji aning kahang tum ans tami comments tang pidunon mo puthot tok so next ilitum chitong chuluna pini part 315 harok thomra kripo ang atok so section to the Constitution of India and autonomous state labang so aputak pini ka chikhan pon along ake hai jai ka thar sarfan president APSLC alang lipan ake ropilosar nang ni apor ka chipiang pon si kado ka ve phanstami ningkang sam kardom pijero kardom